Tëëkɛ nɛy ti lar jɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee ben piny wi̱i̱ kɔam. Kä tëë nɛy ti ŋuan ti gak jɛ ɛn ɣöö mi cia jɛ lar ɛn ɣöö Doctor Riek Machar bɛ ben piny wi̱i̱ kɔam, ɛŋa mi guic yɛn ɣöö bi Nuäärɛ mɛ bi jɛ ruac? Kä mi cia jɛ ku nhɔk ɣöö to̱ bi Doctor Riek Machar bɛ ben piny wi̱i̱ kɔam, yɛn pua̱nykun kua jiɛɛn kua Juba kua jɔɔdäk ba kul ŋa̱c ɣöö ji̱n ci qualify kɛ ɣöö di Nuäärɛ mɛ di yɛ naŋ nhiam. A ci ma ɣöö bi ruacni ji̱n kiɛ wi̱i̱ni ji̱n kä social media ɛ Doctor Riek Machar i̱ cɛ fit kɛ ɣöö derɛ na ruac. Kä ji̱n ɔ thilɛ mi ŋäci mi dee nyuɔ̱th naath. Mi guic jɛ ɣöö to̱ ci raan di qualify, larɛ ɛŋa? Kä jɛn ɛŋu mi lätdɛ kɛ kui̱ Nuääri ɛ ci mua duŋ jiɛcdɛ kä ruaadɛ? Min kual lar cam jiɛc, cam jiɛc, cualkɛ cam jiɛc kɛ lät kɔn lät kɛn kɛ koci kɛn diɛɛr kɛ nɛy kɔ̱kiɛn diɛɛr kɛn kɛ ji̱diɛn. Doctor Riek Machar mi cɛ diɛɛr kɛ Nuääri diaal ti derɛ cu te dhɔrɛ either kä London kiɛ wecɛ da̱a̱n guicɛ derɛ ti thi̱n. Yɛn ɛ diaal ti lat yɛn ɣöö i̱ Doctor Riek Machar ɛn ɣöö to̱ i̱ cɛ ro̱ŋ kɛ kuäär kac yɛn ɛ kɛ ɣöö thilɛ mi nyoth yɛn ɛ mi dee Nuääri naŋ nhiam kiɛ ɣɔn yɛn ɣöö dee yɛn wi̱c Nuääri dee yɛn ɛ bath kä mi gɔaa dee kɛn ɛ la̱t. Doctor Riek Machar ɛ kuäär mi bi Nuääri bikɛ naŋ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ naŋ kä thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ mal kiɛ dee South Sudan kiɛ Junub yɛmɛ kɛɛliw derɛ tekɛ mal kɛ ɣöö jɛn ko̱r in tɛɛrɛ kä ruaadɛ. Ci mɛ la kɔn a lan wun jɛn ɛ liberal go̱o̱r nɔ bi nɛy diaal bikɛ power. Ciɛ go̱r ɣöö to̱ bi nɛy diaal kiɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ bakɛ mɔ kɛ bo̱ŋ rɛc. Lar jɛ ɣöö nɛy diaal kɛ kɛl kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn tɛ̈r ni kui̱ cuŋä nɛɛni diaal ci kui̱ cuŋä ram kɛl. Mi ji̱n to̱ Doctor Riek Machar cɛ diaal kuäär ɛ ji̱ mi nɛnɛ ɛŋu la lat mɔ mi bi Nuääri bi kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɔ? Mi ci ɣöö to̱ bi wä nhɔk ni ji̱du kä ruaadu.